S lɛezz d lḥerma i ɣ-d-terza ar ɣur-neɣ daɣen yiwet n tnaẓurt i yessawaḍen daɣen tamaziɣt-ines, taqbaylit-ines, s lecna d tẓuri. Azul, merḥba yes-m, Massa Bucafa. Azul fell-ak, s lferḥ d ameqqran, ferḥeɣ aṭas, aṭas s leɛraḍa-agi. D nekkni i iferḥen imi d-telliḍ yid-neɣ. D kunwi tferḥem, nekk ferḥeɣ akter. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Massa Bucafa, ahat mačči d tin ad d-nesken, neɣ d tin ad, ayen i d-nehder ur d-nehdir ara, si 2000, si 1989, ula d kemmi tettnaḍaḥeḍ, ula d kemmi daɣen tekkateḍ akka ad tesbegneḍ taẓuri n teqbaylit, n ccna n teqbaylit, akken iwulem lḥal. Lḥemdullah, lḥemdullah, newweḍ ayen nettmenni, tamaziɣt tuɣal langue nationale et officielle. Lḥemdullah. Tura ilaq ad neddu ar zdat, ilaq ad nexdem, ça fait plaisir ma ttwaliɣ di Fransa d acu i xeddmen isura, d acu i xeddmen akk ɣef tmaziɣt, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Akka tura, myal aḥric ad tafeḍ, myal aḥric da tmaziɣt, lḥemdullah, deg isallan, deg uɣerbaz, di ccna daɣen, tura ccna-nneɣ tmaziɣt yeffeɣ tilas n tmurt. Yeffeɣ akkin i tmurt. Ça fait plaisir. Cniɣ di l'Olympia, cniɣ di Zénith, cniɣ di Fransa, cniɣ di Kanada, cniɣ même di l'Australie. Acu tettḥulfuḍ, a Massa, imi tettɣenniḍ akka di tmura uberrani, dima s tutlayt-inem? S les robes-nneɣ, s ccḍeḥ-nneɣ, s les traditions-nneɣ, c'est un honneur. Ḥemmleɣ ad d-ssufɣeɣ idles-inu, ad t-id-walin agad ur t-nessin ara. Ça fait un grand plaisir. Massa, tettḥulfuḍ belli c'est un message, neɣ d tabrat i tettawiḍ yid-m? Lḥemdullah, les messages-inu ttawḍen toujours. Ttawḍen, akka zemreɣ ad d-iniɣ, ttawḍen. Win akken iwalin déjà akka, ad iḥṣu belli mačči, ad iḥṣu belli d tamaziɣt, ad iḥṣu belli d taqbaylit, d taḥrurt, tessawaḍeḍ ccna. Ass-agi, Massa Bucafa, ula d kemmi daɣen, ccher-agi deg yebrir, txedmeḍ yiwen uḍebsi ajdid. Xedmeɣ aḍebsi ajdid, deg-s tmanya tezlatin, llant deg-s un peu de tout, tuɣac n lferḥ, llant tuɣac n lferḥ, llant tuɣac n tayri, llant tuɣac, il est varié, c'est un album varié. Wagi d aḍebsi neɣ l'album wis 13, wis 13 deg umecwar-im. Deg umecwar-inu artistique. Ad d-nini kan yakk wid i yeṭṭafaren ahil n Mreḥba belli Massa Bucafa txuṣṣ-d ahil n Mreḥba, tiliẓri aɣelnaw wis rebɛa, akka ad d-tesken aḍebsi-agi-ines, mazal ur d-yeffiɣ ara. Fadil, inchallah ad yeffeɣ. Avril, aṭas i yettqelliben, aṭas i yesteqsayen, ajdid, ajdid, ajdid. J'espère ajdid-agi sen-d-wwiɣ, ajdid-agi d ayen ara sen-iɛeǧben, d ayen ara yersen ɣef lexwaṭer-nsen, akk wigad i yi-ḥemmlen. Wimi tsemmaḍ Yeǧǧa-yi. Yeǧǧa-yi. Amek ayɣer i tsemmaḍ Yeǧǧa-yi? Xaṭer tura tizlit tamenzut Yeǧǧa-yi. Ɣef tmeṭṭut yellan di temẓi-is tḥemmel yiwen, après yuɣal, c'est pas ur s-d-yerra ara, tettqellib fell-as, netta ur d-iqelleb ara fell-as. Ur s-d-yerra ara awal. Donc tettɣenni Yeǧǧa-yi, voilà, la chanson-agi Yeǧǧa-yi. Ncallah ad dduklen yakk, ad dduklen yakk medden, ulac win ara yeǧǧen wayeḍ. Ad ken-ǧǧeɣ ad tsellem dɣa l'extrait amenzu, aḍebsi-agi ajdid, mazal ur d-yeffiɣ ara i ssuq, ad d-yeffeɣ akka ussan-agi i d-itteddun. Massa Bucafa, Yeǧǧa-yi. Bucafa, akken kan ad tesleḍ kan i lheffa-agi n uẓawan, ad teḥṣuḍ belli d Massa Bucafa. Lḥemdullah, ttwaɛqayeɣ. Ul-inem, Massa, ur tbeddel ara, dima tennernu ar zdat. Lḥemdullah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-ɛiwdeɣ ad d-uɣaleɣ dima ar uḍebsi-agi-inem i yesɛan tmanya neɣ tesɛa tezlatin. Tmanya tezlatin. Tmanya tezlatin, Massa Bucafa, ulac les reprises deg-sent. Non, non, xedmeɣ, soit xedmeɣ soit les créations, voilà. Tizlatin-inu timenza, cfiɣ, llant quelques-unes du domaine public. Sinon, je fais pas de reprise. Lameɛna, wigi akk inem, ad d-iniɣ kan anwa mi yettarun, a Massa, nekk d wergaz-iw nxeddem jmiɛ, des fois ɣellint-iyi-d lmusiqat-in nekkini, des fois ɣellint-as-d i netta, mais les paroles d netta i t-ixeddmen. Nessawaḍ-as tajmilt, nessawaḍ-as daɣen sslam i Mḥend, dima. Win yessnen Massa Bucafa, yeḥṣa belli Massa Bucafa d urgaz. Yeẓra acu i ḥemmleɣ, yeẓra acu i bɣiɣ ad cnuɣ, yeẓra d acu mi ttḥussuɣ. Yettaru ayen i d-iɣellin ɣef wul-is. Ayen i d-iɣelli, iɣelli-yas deg wul-is, netta kecmet-d ar wul-iw nekkini. Wul ɣer wul. Akka. Xaṭer, même kemmi win am isellen akka tcennuḍ, mačči d taɣect kan i icennun, leǧwareḥ akk cennun. Tcennuḍ s wul, s wul, voilà. L'expression corporelle, ḥemmleɣ ayen xeddmeɣ. Kra n win iḥemmlen ayen ixeddem, yettaweḍ ar wayen yebɣa. Lameɛna, ad d-iniɣ kan, Massa Bucafa, mačči d lkat-kat yakk i iruḥ, uḍebsi-agi. Llan deg-s icewwiqen n ucewwiq, llan deg-s hommage à la maman. Acewwiq nekk bɣiɣ ad t-id-sleɣ akkagi seg imi-m dagi, lameɛna mačči tura, ad d-zwireɣ ma ulac uɣilif, daɣen l'extrait, tɣennaḍ daɣen ɣef I yezha wul-iw, dima ɣef C'est une chanson de fête, les paroles, femmi, ḥareɣ ad yezweǧ, bɣiɣ ad yezweǧ, ad ḥeḍreɣ. Dɣa ttmenniɣ xedmeɣ-tt tizlit-agi, ttmenniɣ ad yezweǧ mmi. Nessawaḍ-as sslam, ɛnu ad tzewǧeḍ, llant tura, lḥemdullah, tiqbayliyin anda teddiḍ, llant, ad nsel i l'extrait-agi, Yezha wul-iw, dima s ṣṣut n Massa Bucafa. Ad k-iɛezz Ṛebbi. Voilà, le style yemxalaf, yemxalaf le style. Le rythme, le rythme yemxalaf. Ouais. Ad nuɣal, tenniḍ les paroles n lferḥ, les traditions-nneɣ, amek i zewǧen, amek, ttmenniɣ ad yezweǧ mmi, xedmeɣ tizlit-agi. Tin ara t-yawin, amek s-teqqareḍ, tin ara t-yawin? Lalla-s teqcicin. Lalla-s teqcicin. Ncallah i d-yawi lalla-s teqcicin. Ncallah, a Massa, ad d-yawi yiwet akka d tasedda, amek mini. A Massa, la composition de la musique, am wi ixeddmen la musique, xaṭer tura tenniḍ-d, win i m-ittarun d argaz-im. Les musiques nekk yid-s. Llant musiques xeddmeɣ nekk, llant musiques ixeddem netta. Même si je prends un air du domaine public, je prends deux notes, je l'améliore avec ma voix, je l'arrange avec ma voix. Dɣa tessenṭeḍ imeslayen, tekteb imeslayen, uɣeɣ tanumi d tezlatin i ixeddem, d style i ixeddem. Nezmer ad nini belli Massa Bucafa tettɣenni ayen i s-d-ixeddem Mḥend. Ɣennaɣ déjà ayen i d-ixeddem gma-s. Cniɣ diɣ snat tezlatin Muḥend U Musa, là, ça fait 3 ans. Sinon, d ayen i d-ixeddem Mḥend, toujours netta icennu. Lukan ad nini kan acḥal i m-yeṭṭef uḍebsi-agi akka ad t-id-tessewjdeḍ. Bac nessekles-it waḥed aseggas akken. Akka, xaṭer ilaq alamma iwenneɛ, ayen iwennɛen kan i d-tessufuɣ obligé, ilaq ad d-yeffeɣ, ilaq d ayen i iɛeǧben i lɣaci, ilaq d ayen i iɛeǧben d'abord nekkini. Ma ur ɛeǧbent-iyi, c'est sûr ad ɛeǧbent i lɣaci, d ayen ḥemmleɣ i xeddmeɣ. D ayen mi ttḥussuɣ i ttɣenniɣ. Yella win akka i tettcawaḍ neɣ umi tettakeḍ isell? Les musiciens, oui. Les arrangeurs, les musiciens. Ttaken-am-id akkagi rryul, ttaken-am-id ṛṛay-nsen, qqaren-iyi-d ma yelha la musique, ma tella juste, ma tella tewzen, ur xeddmeɣ ara la musique ur newzin ara, ama di lmizan, ama di kullec. Ayen ilaqen i lmusiqa. Akka, wagi d aḍebsi ajdid, lameɛna nekki, lukan akka ay d-tedduḍ di lebɣi, ma ulac uɣilif, dima ad neqqen tnubga-agi-inem ar le 20 avril, ma ay d-tecnuḍ akkagi. Xedmeɣ yiwet tezlit, ça fait longtemps, ɣef le 20 avril. Ɣef le 20 avril, ɣef tefsut imaziɣen. Qqareɣ-as, a tdid yeḍran di tizi. Yif-itt-inin s d awezɣi. 20 yebrir d asmekti. Da yerẓan leqyud n tsusmi. Yef tmaziɣt yura wexṣim. Yakkagi di zzman aqdim. Yef tmaziɣt yimar yidim. Yeɣli acḥal d zzaɛim. Yedda Lmulud yeger-d tiɣri. Ma yesla-yas yal azayri. Ad iḥrez Rebbi awal-im. Taɣect n teqbaylit. Ɣef tmaziɣt i nettnadi. Mačči d lislam ay nugi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dɣa tamaziɣt kemmi ur kemmi daɣen tnuḍḥeḍ, tessawḍeḍ ar yal amkan deg umaḍal. Leḥḥu fell-as armi tewweḍ langue nationale. Yerna d-iniɣ kan belli dima Massa Bucafeɛ anda i tedda, yella taqendurt n Leqbayel. Tamaziɣt c'est mon oxygène. Voilà. Anda d-badda, ma kad usiɣ akka tella la chaîne-agi, tella la kat-agi, nhedder d akken nebɣa, nessaweḍ nhedder d akken nebɣa, d lferḥ-iw d ameqqran. Yerna Massa Bucafeɛ d tin iḥemmlen mliḥ la chaîne 4 neɣ tiliẓri wis rebɛa. Tabaɛeɣ-k-id, ttwaliɣ-k-id di Fransa, tabaɛeɣ l'émission-agi-inek. Tanemmirt-im, tanemmirt-im, s teɣzi leɛmer-im. Ferḥeɣ yes-wen. S teɣzi leɛmer-im. Kunwi s nekkni, s Imaziɣen merra anida ma llan, s agad inuḍḥen ɣef tmaziɣt, s agad yelḥan fell-as, s agad, nettmenni-yasen i wid yemmuten ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma, ncallah. Ḥellan-aɣ-tt-id, ɛṭa-ten ṣṣeḥḥa. Acḥal aya i nteddu fell-as. Tura deg iman-nneɣ, i nbad ncemmer iɣallen-nneɣ, ad nexdem wa neddu ɣer zdat. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad nuɣal ar tizlit daɣen, dima dima, ar wayenni i ɣ-d-teswejdeḍ, aḍebsi-agi ajdid, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, mi textareḍ tiliẓri wis rebɛa. Ad nwali acu ɣ-d-textarem weḥdi weḥdi, ahat. Yallah. Ufiɣ-d iman-iw weḥdi, iman-iw weḥdi, ur sɛiɣ ḥedd d lwali. Win ara refdeɣ ǧǧan-iyi, yak ǧǧan-iyi, taggara rẓan-iyi. Ar medden xeddmeɣ nnif, yak xeddmeɣ nnif, wala taḍsa n yiɛdawen. Asmi i yewwi wasif, i yewwi wasif, ɣileɣ sɛiɣ atmaten. Taggara qqleɣ di rrif, yak qqleɣ di rrif, ččan-iyi ur sqanɛen. Taggara qqleɣ di rrif, yak qqleɣ di rrif, yeččan-iyi ur sqanɛen. Ur tettuɣaleḍ ara ɣer rrif, Massa Bucafeɛ, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa yehna, amulli ayagi ajdid. Ad d-tiniḍ kan awal n taggara s mɣawla, uqbel ara yi-d-tzewjdeḍ taɣect akkagi swayes ad d-yali générique, awal n taggara. D'accord. Ttmenniɣ ayen akka xedmeɣ akkagi d ayen ad ten-isferḥen les fans-inu. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ḥemmleɣ-ten akk. Wwiɣ-asen-d ncallah ayen bɣiɣ, ayen ḥemmleɣ. J'espère ad yaweḍ ar wul-nsen akken bɣiɣ ad ḥemmleɣ, nekk ad ḥemmlen ula d nutni. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. U dima d taqeddact n tmaziɣt. Daymen, daymen ɣef tmaziɣt. Ayen zemreɣ ad xedmeɣ ɣef tmaziɣt ad t-xedmeɣ. Ama ass-a, ama azekka, ama ḥaca ma mmuteɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Massa Bucafa, nefreḥ s lferḥ aṭas imi i d-terziḍ ar ɣur-neɣ s umaynut-agi-inem, nessaram-as teɣzi n leɛmer, nessaram-as daɣen ad ifaz di, ncallah, di ssuq, dima ncallah. Di ssuq. Massa Bucafa, i teswejdeḍ akkagi yiwet taɣect en acapella, ad d-yali fell-as lǧingil, lameɛna almi d-nniɣ awal n taggara, kunwi kunemti newweḍ-d ar taggara n wahil, mreḥba, neǧǧa-yawen lehna, sser d liser.